Assalamu alaikum. Aijja Eprilor 10 tarík, 2025. RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Bangladecor interim sorkaror buddí doiya Doktor Kholilur Rohmane hoódde ki buli hoilé, añárar decor uore arekkán ditiyo nombor Gaza fori táikke. Bout bosór age lóti Rohingya musolman ókkole Mog Bormar zulum hái háiyore, mair háiyore aiyér. Añára musolman zati zetará naki atarafasor dháke así, hítarattú honó hóbor nái. Palestainor Gaza loiyóre añára misil gorát así. Dui nombor Gaza yíanor uore honó bába sinta nái. Rohingya iín ki musolman noó dé né? E Rohingyar mutallek honó maincé abas notulér, misil nogorér. Aziya zodi Rohingyar befare abas tuilto, Rohingyar masala hól óito buli Doktor Kholilur Rohmane hoiyóre aiyér. Doktor Kholilur Rohmane Eprilor 8 taríkor din sambadik ólor muúntu híbar sintare zahér gorí aiccé dé. Onorár muúntu ekkán vidiyo zari gorá zar. Yián óilde Mondur Hárifarar mosjidor vidiyo. Ze mosjidor mazé Rohingya ókkol Arkanot tákite namás wagera, ebadot, bondegi goittó. Hé mosjidor mazé ehón Mog bagi ókkole faihana gorér, mosjidor behétarami gorér. Onorá e mosjidor vidiyo gán dekíyore onorá gaar roktoré gorom goró. Rohingya ókkole aijjó foijjonto báiyor fisali bái lagiyóre boi táikke. Híyar fore ducmona ducmoni goríballa buli boi táikke. Añárar dec añárar hátottú las októ foijjonto ói giyé goi, hári giyé goi dé. Aijjó foijjonto Rohingya ókkole ettefak noó. Ettefakor nam diyé dé asá, hasorot bodoli no fare. Aijjó na ettefaki soler. Ettefakor nam diyóre ettefakor honó na honó ham nogorér. Rohingya zati zodi endilla ódde óile Rohingya ókkolor moksud ken óibo dé? Bangladecót ki zindigi bosót tái faribó dé né? Yián ki Rohingya ókkolor dec né? Hoitó gile añárar decór mazé zaibálla buli añárattú mehónnot gorá noforibó né? Añárar mosjid, madrasa aziya iín hoçé giyé goi? E Bangladecór mazé añára zindigi bór, zonom bór tákibálla nosair. Bangladece meheman hísabe añárare zaga diyé dé. Bangladece sára diyé dé híyanolla añára beca beci cúkuriya. Aziya añára zar zar bote tete ói giyé goi. Zar zar bote tete aicit fori giyé goi. Bibinno dóronor bestor mazé fori giyé goi. Nizor decór fikir loiyóre, nizor decólla buliyóre honíkiye sóhi has nogorér. Zodi sóhi babe kiyó has goittó saileyó, híbare emmika sibi der, uiththó noder. Mehérbani goríyóre añárar RRB r fokkóttu añára fura Rohingya zatire aros gorídde ki buli hoilé, onorá na ettefaki nogoríyóre, bekkúne ek tebilor mazé aiyóre, ettefak óiyore keéngorí añárar decóre añára hásil gorí fariyúm, keéngorí añárar decór mazé añára izzotor sáte zai fariyúm, híyanore bába sinta gorí añárar decór mazé añára zaibálla buli cesta fikir goríyum. Añára báiyor fise báiyo nolagi. Eddúr loiyóre aziya hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.